Asini rohama di hamu dohot dame siat debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hamuna akainang punguan paropuan di tonga-tongani huriata HKBP Keramat Jati. Di suasana pesta Paskah dopenuaing marningot haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus. Jala dipakulingi hatani debata hita marhiti-hiti PHD di minggu tahun siat Yohanes 20 ayat 10 sada sahat tu ayat 10 lalu. Songnom maridok takasma tapai hutihut. Laos jongjong do si Maria di balian ni tanomani tu matangis. Jadi di partangis nai di pauduk mai bana do pak tanomani. Gabe di ida mahudul di si suru-suruat dua. Parabit na marlinang-linang nasada tartuk kajuluan nasada nari tartukan inganan ni pat ni hapeahan ni bakke ni Yesus. Didok nasida ma tuibana. Boasa tangis soinang. Jadi dia lusi manasida. Dibuat nama buat do tu hakki. Dakku boto manang tu dia ditaruhon. Madok songoni humusor mai bana do pak pudi. Gabe di ida ma Yesus jongjong disi. Alai dang ditadda. Dungi didok Yesus matu ibana. Boasa tangis soinang. Ise diluliho. Jadi diri purohana ma tukang porlaki ibana. Gabe didok matu ibana. Anggo hamu do membuat ibana. Pabuah hamu matuau. Manang tu dia ditaruhon hamu. Asa wala pibana. Dungi didok Yesus matu ibana. Maria. Jadi didokon si Maria ma ibana huhut madok. Ale guru. Rabbuni anggo di hata heber. Jala didok Yesus matu ibana. Unang au jama. Aidang do penako au tu amai. Alai laho maho tu akangkiki. Dok matu nasida. Nalaho nakko maahu tu damang. Jala amamuna. Tu debatakku. Jala tu debatamuna. Dungi lao masih Maria Magdalena. Dibaritahom matu akkasisiani. Nunga huida Tuhani. Jala akaoddo hatana tuau. Ido sahatna. Hamuna kainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Hamatean parohon ilu arsak habot ni roha diaka na makaholongi. Alanido di bagasan ngulu si ganupari parnidaan si songoni panatapan si songoni say taida do. Kematian selalu mendatangkan tangis, mendatangkan kesedihan di tengah-tengah kehidupan sehari-hari. Dan itu yang terjadi dalam kehidupan Maria. Dan itu bukan hanya kepada Maria, sesungguhnya itu umum. Sesungguhnya itu sangat manusiawi sekali. Kenapa? Karena kematian itu memisahkan orang yang mengasihi dengan orang yang dikasihi. Memisahkan ayah dan anak, ibu dan suami, dan berbagai kekerabatan lainnya. Karenanya dalam kehidupan manusia secara umum, ya kematian itu menandakan perpisahan yang abadi. Menandakan perpisahan yang abadi, sebab tidak ada lagi perjumpaan antara orang yang telah meninggal itu dengan orang yang ditinggalkan. Itu sebabnya dia mendatangkan kesedihan. Hamuna kainang, ido na terjadi di bagasan ngolu ni Maria. Tungpe di jolo di awal di doktu hatai do hehe ibana sian akan amate. Alai dang terjalo rohanai, dang terjalo pikiran nai, dang tuk dope mata ni hapor siaun na marnidai. Ala memang nasomal ima molodung marujung molodung mate ketika telah meninggal dunia ya selesai. Jala dinaro bongot si Maria
tu tanomani tujuanna ima laho mangulahon tradisionalisme do, laho mangulahon hasomalat do, laho mamiyaki bakkeni tu hattaido ibana bongot tu udiani. Alani di bagasan kesedihan, di bagasan ilu, di bagasan habot niroha, ro ibana. Hape asing nani idana kosong kuburani dangadong be bakkeni Yesus disi narotu pikiranna dada nakkok manang dada hehe Yesus yang akan mate alai narotu pikiranna ima dibuat nama buat tuhatai dibuat nama buat Yesusi ditakko Yesusi ido anggo pikiran ni mana alanido ditikki di ida ibana suru-suruani suku-sukuna do statement na sada do dibuat nama buat do tu hakki dakku boto manang tu dia ditaruhon bahkan ditikki di dok Yesus tu ibana buasa tangis soinang halus ni mana pe tong do songoni jala bahkan diripu ibana tukang porlak na adong di situ hatai dungi di dok ibana ma anggo hamudo nama buat ibana pabuah ma tuahu manang tu dia ditaruh kamu asa hualap ibana. Pemahamannya adalah Yesus meninggal, Yesus tetap terbaring di kuburan dan karena tidak ada maka dia membuat kesimpulan bahwa Yesus telah dicuri, mayatnya telah dicuri orang sehingga ketika dia bertemu dengan orang dia mengatakan beritahukan pabuama tu dia ditaruh kamu asa hualap. Mindsetnya, pikirannya masih pada pikiran yang lama bahwa sesungguhnya dia belum dapat menerima dan sesungguhnya dia belum dapat berpikir tentang kebangkitan. Karenanya ketika Yesus mengulangi lagi di ayat 10 di dok dungi di dok Yesus ma tuibana Maria jadi di dopakkon si Maria ma ibana huhut madok ale guru rabbuni anggo dihata heber disipe buka pikiranna disipe buka si malolongna disipe tersadar ibana da tu hataido hape naung majou naung manggora ibana jala pabuahon naung hehe ibana sian akka namate hamuna kainang dia ma nalaho tapa husor marhite-hite pehadeta di bagasan tikion na parjolo selagi kita tidak keluar dari pola pikir kita yang lama, kita tidak pernah merasakan damai sejahtera di tengah-tengah kehidupan kita. Selagi kita tidak keluar dari pola pikir kita yang lama, molo sai dirajai pikirat tanah liling do pehita, dang boi tatatap hai baruon. Molo dikuasai kesedihan, dikuasai iri, dikuasai dengki, dikuasai amarah, i terus nama ngarajai rohado pikiratta, totu dang bui taida nadenggan nabinain ni halak. Alai ukap roham, buka pikiranmu, jakon Jesusi, haporsiai naung hehe ibana sian akkana mate, ido parohon lasni roha tuho, jala ido margoguihon haporsiaumu, jala ditikki di pamagoho, muruk, arsak, habot ni roha, siap bagasar roham, disi ida ommudo, taida do, akkanauli, akkanadenggan, nabinahen ni debata, dohot nabinahen ni dongan jolma. Hamuna kainang nungaliling nunga hampir sabulan hita na so pajupang marhite-hite PHD pajupang buhi alai tungpe marhite-hite aka media sosial marhite-hite elektronik hita boy pajupang alai unang ma alani nama saud dirajai muruk dirajai ganggu ni roha alai haheheon ni Kristus yang akan amateima marguguihon hita gabe taida toktong tang mago akka lasni rohai di bagasang uluta alai toktong mahita
marpakirimon na mangulu jala haheyon ni Kristus margogoyon hita saluhutna. Amen martang yang mahita. Mauliate ma rohanami di hoali Tuhan. Jeloas asi dohot holong ni roham hami marparsaoran. Marhite-hite hatami di pai baru dang pikiran nami taringo tu haheheon ni Kristus. Atong ima na mangarajai roha dohot pikiran nami gabi margogo hami mangadupi dohot manguduti akka sidalanan nami dope. Di tonga-tongan yakah maolon namasa dilihat portibion alane sahiton tuhoma hopasat hami tukdo ale Tuhan haheheomi mangupat biar mangupat keraguan mangupat holso sian bagasan rohanami atong ramo ti masaluhu nale Tuhan akka paro puat di tonga-tongan ni huriam marhite-hite pangaramotiomu marpos ni roha nasida saluhutna ala asidot holong ni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.